أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Цониги хӀайван, цониги чӀаголъи гьечӀила дуниялалда тӀад билълъанхъулеб, живго гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагь гьев чиясе ризкъи кьезе тӀаде босун гурогоха. Нахъеги абулеб буго Аллагьас, жинца ризкъи кьезе гъоркье чӀеялдалъунги гӀей гьабичӀого БетӀергьанас жегиги гьедун абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Зобалазулги ракьазулги БетӀергьанас хӀагилаха, жиндалъунго гьедулев вуго БетӀергьан Аллагь. Аллагьасул къотӀи хӀакъаб бугилаха, нуж кӀалъалеллъун ругеб хӀакъаб бугеб гӀадин, гьедигӀанги хӀакъаб бугила БетӀергьанасул къотӀи. Гьанже гьеб киналдаго тӀадеги жеги Аллагьас амру гьабулеб буго таваккалалдалъунха. Гьелъулъ рагӀа-ракьанде щвейги гьабулеб буго, хӀинкъиги кьолеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Дуца таваккал тӀамейилаха чӀагояв хвел гьечӀесда, ай БетӀергьан Аллагьасде таваккал тӀамейила сундулъго. Нахъеги Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Нужеца Аллагьасде таваккал тӀамейилаха нуж муъминзаби ратанани. Жинца ТӀадегӀанасул рагӀабазул халги гьабичӀев, гьездаги божичӀев, гьесул къотӀиялъ жиндие гӀейги гьабичӀев, Аллагь ризкъи кьезе гъоркь чӀеялъ жиндир ракӀги хӀалхьичӀев, Аллагьасул гьедиялъ живги рази гьавичӀев, гьедун гьечӀищха БетӀергьан Аллагь? Гьесул амруялъулги, къотӀиялъулги хӀинкъи, цинги кьеялъулги халги гьабичӀев чиясул кинаб хӀал букӀунебали ургъун вихьилан абулеб буго имам Гъазалиясха. Мунги кантӀейила гьелдаса бачӀунеб балагьалдеги. Цинги гьединлъидал, диналъул вацал, жакъа бицине бокьун буго Аллагьасе сундулъго таваккал тӀамиялъулха, лъица гьабулеб ишалъул. Имам Гъазали гьедулев вуго Аллагьас хӀагила, гьедин Аллагьасда божунгутӀи кӀудияб балагь бугилаха, нилъги гьелдаса кутакалда гъафулго ругила. Гьел нилъ, гьабуха имам Гъазалияс доб заманалъго бицун букӀараб жоха, гьанже ругел гӀадамал кигӀанха гъафул рукӀинарел, гьелъул кигӀанха бицине мустахӀикъаб букӀинареб. ХӀакълъун жив ритӀухъав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго Ибну ГӀумаридаха: «Киндай мун вукӀина жиндир иманалъул загӀифлъиялъ жидеца лъагӀалие бетӀер бахъиялъе гӀураб жо нахъе цӀунулел, бахчулел чагӀазда гъорлъе ккедал», абун. Лъу магӀна щай? Ай, гьадинал чагӀи рукӀине руго абураб магӀна буго, диналъул вацал, аварагасул рагӀиялъул, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Аллагьас нагӀана кьунила Аллагь жидее гьеданиги жидеца гьев ритӀухъ гьавичӀев чагӀазе». Аллагьас гьедин гьабулеб гьечӀищха жиндир къотӀи хӀакъаб букӀин абун. Малаикзабазги абулеб буго: «Адамил лъималила гьалаглъанила гьез БетӀергьанасул ццин бахъине гьабунила, гьезие ризкъи кьеялдалъун гьев гьедизе гьавунха». Гьале гъоб аятги: بسم الله الرحمن الرحيم. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Гьаб цебе рехсараб Аллагьасул гъоб каламха, жив жиндир вацӀцӀадалъун гьедулев вукӀичӀищха Аллагь жиндир хӀакъаб къотӀи букӀиналдеха. Увайсул Къаранияс абулеб буго, гьев Увайсул Къарани ккола жиндир хӀакъалъулъ табигӀуназул бищун хирияв чи вугин абун ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жиндир хӀакъалъулъ абурав. Гьес абулеб буго: «Дуца Аллагьасе лагълъи гьабунаниги, зобалазулги ракьалъулги агьлуялъ гьабулеб гӀанасеб гӀемераб, гьеб къабуллъуларила дуца Аллагь ритӀухъ гьавизегӀан». Гьесда абуна: «Кин нижеца гьев ритӀухъ гьавизе кколеван?» абун. Увайсица абулеб буго: «Мун ракӀчӀун божун вукӀин бугилаха Аллагьас дуе хъвараб жо гъоркье чӀараб ризкъи щвечӀого букӀунгутӀиялда. Дуда дурго черхги бати бугилаха гӀибадаталъе регӀун». Гьанже гьесда гьикъулеб буго Хаянил вас Гьарим абулев чиясха, кив гӀумру гьабизе чӀайинилаха дуца нижеда васият гьабулеб бугин абулеб буго гьас гъосдаха. Гьанже гьас жиндирго квералдалъун ишара гьабулеб буго Шамалъул ракьалдеха. Цинги Гьаримица абулеб буго, нахъеги гьикъулеб буго гъосда, кинаб магӀишат гьабизейила гьениб рес бугебила абунха. Гьанже гьав чиясул магӀна бичӀчӀарав Увайсица абулеб буго: «Мун вуцӀцӀайла, балагь буго гьел ракӀазе, щаклъи жубан буго гьезде, гьезие пайда гьабуларо вагӀзаялъила», абунха. Гьединалги рукӀунаха чагӀиха. Нижехъе щванин абулеб буго имам Гъазалияс цо хабал рагьулев чияс тавбу гьабунин, жинда Аллагь гурхӀаяв Абу Язидил БастӀамиясда цебейилан. Гьанже Абу Язидица, рахӀимагьуллагь, тавбу гьабилелда букӀараб хӀалдаса цӀехедал гьес абун буго, гъо чиясул букӀараб хӀалалъулха, дица рагьанила 1000 хоб. Дида гьезул гьурмалги ратичӀила къиблаялде руссун, кӀиго чиясул гурого. 1000 чиясул гьоркьоса кӀиго чиясул гурогоха. Абу Язидица, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, гьел ругила мискинзаби, ризкъиялъул ургъалица гьелъулъ Аллагьасда божичӀолъиялъ, ай ризкъиялъул иш Аллагьасде тӀамун течӀолъиялъ жидер гьурмал къиблаялдасан руссина гьарурал чагӀи. Нижер гьалмагъзабазул цояс дида биценин абулеб буго имам Гъазалиясха, гьесда макьилъ вихьанила лъикӀлъиялъул агьлуялъул цоявха. Жинцаги досул хӀал цӀехун гьикъидал, гъос абунила, гъосда гьикъанила, мун хвасарлъанищ дур иманалдалъун? Дов чияс абуна, иман хвасарлъулила, ай иман нахъе хутӀулила таваккал тӀамурал чагӀазул. Гьедин абунила гъос, нилъеца Аллагьасда гьарула, диналъул вацал, гьесул цӀобалдалъун нилъ лъикӀ гьариян, нилъ жиндие агьлулъун бугеб жоялдалъун ва мунагьаздалъун нилъее гӀакъубаги гьабугеян, диналъул вацал. Гьев ТӀадегӀанав Аллагь вугелъул хӀакълъун гурхӀулезул гурхӀулев. Гьанже нилъеца абунани, гьедин батани дуца нижеда бицейила таваккулалъул хӀакъикъатги гьелъул хӀукмуги, ризкъиялъул рахъалъ лагъасда таваккалалдаса тӀалъулеб жогин абун гьикъидал, имам Гъазалияс абулеб буго, дуда лъайила, гьеб кинабго дуе баянлъулила ункъо жоялдалъун. Таваккал абураб рагӀиялъул магӀна баян гьабиялдалъунги, гьеб таваккал тӀамизе кколеб бакӀги, гьелъул гӀорхъалабиги лъаялдалъунги, гьеб цӀунулеб гьелъул цинги хъала баян гьабиялдалъунги. Гьанже таваккал абураб рагӀиялъул аслу ккола вакалат, ай прямой магӀна бицунеб буго, ай божилъи гьабиха. Таваккал тӀамулев чиян абула цо лъиде бугониги жинца жиндирго иш божилъи гьабурав, ай дов вакиллъун ккурав чиясдаха. Довги гьеб тӀубазе гъоркье чӀун вугеб хӀалалъ, цинги гьеб лъикӀ гьабиян досда щибниги хӀал гьабизе кколареб хӀалалъха. Гьаб буго таваккал абураб рагӀиялъул гӀаммаб хӀалалъ хӀакъикъияб прямой магӀнаха. Гьанже таваккал тӀамизе кколеб бакӀ абунани, имам Гъазалияс абулеб буго, таваккал абураб рагӀи гӀаммаб къагӀидаялъ лъабго бакӀалда абулеб жо букӀин лъазе кколин нилъеда. ТӀоцебесеб бакӀ буго, Аллагьас дуе бокьун кьураб жоялъулъ, ай Аллагьас дуе бихьизабураб бутӀа дуе щвечӀого хутӀунгутӀиялда ва гьеб дуе кьезе гьабураб Аллагьасул хӀукмуги киналго хисулареблъиялда божун вукӀинха. Гьаб жоялда божизе тӀалъула гьеб мухӀканаб Къуръаналдаса цинги рагӀараб жо букӀиналъ. Гьанже кӀиабилеб бугин абулеб буго кумекалъул бакӀ. Гьанже гьебги буго, дуца диналъе кумекги гьабунани, гӀибадаталъе цӀакъги бахъанани, Аллагьас дуе гьеб ризкъи щвеялъулъ кумек гьабиялда божун вукӀинги, гьелда ракӀчӀейги абулеб буго имам Гъазалияс. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله». Дуца цо иш гьабизе къасд гьабидал, дуца гьелъулъ Аллагьасда таваккал тӀамейила, ай щибаб жоялъулъ кумек гьесдаса тӀалаб гьабеян абулеб буго, диналъул вацал. Ва гьеб щвеялда ракӀчӀунги вукӀайила мун, цоги сундаги мугъчӀвайги гьабугейила цохӀо Аллагьасде гурого. Цоги Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم». Нужеца кумек гьабунани Аллагьасе, ай диналъегиха, ай диналъул тӀалабал тӀуранха, аварагасеги кумек гьабунани, вализабазеги, нужееги Аллагьас кумек гьабилила тушбабазда тӀад бергьенлъи босизе букӀина, ай нуж мурадалде рачинила Аллагьас. Нахъеги Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وكان حقا علينا نصر المؤمنين». ЖужахӀалдаса хвасар гьарун ва алжаналъул нигӀматал кьун, дица кумек гьабизе мустахӀикъал ругилаха муъминзабила амухъ. Гьанже гьадин кумек щвеялда божун таваккал тӀамизе чиясда тӀалъанаха Аллагьас гьесие, цинги гьединаб къотӀи гьабун букӀиналъ. Лъабабилеб таваккулалъул бакӀ ккола жибго ризкъи кьеялъулъ ва гьелде хӀажалъиялъулъ. ХӀакълъунго Аллагь гъоркье чӀун вуго тӀагӀат-гӀибадаталъе хӀалкӀолеб хӀалалъ дур черх бахъун чӀезабизе. Дуе гьелдалъун гӀибадат гьабизе ресги букӀунеб хӀалалъха. Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Аллагьасде хӀакъикъияб таваккал тӀамурав чиясейилаха Аллагь гӀелила дуниялалдаги ахираталдаги. РитӀухъав божарав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Нужеца Аллагьасде таваккал тӀамураб анани, хӀакъаб таваккал тӀамиялъ ва берцинго хӀалалаб къагӀидаялъ ризкъиги тӀалаб гьабун букӀараб анани, Аллагьас нужее ризкъи кьелаанилаха, хӀинчӀалъе кин ризкъи кьолеб, радал бакъун къватӀибе унеб хӀинчӀ, къаси гӀорцӀун рокъобе тӀадбуссунеб, гьаб къайдалъ кьезе букӀанила ризкъи БетӀергьанас нилъее. Гьанже гьадинаб божиялда вукӀин буго гӀакълуялъулги шаргӀалъулги далилаздалъун лагъасда тӀадаб фарзин абулеб буго имам Гъазалияс. Гьаб буго таваккулалъул лъабабго бакӀалъул бищун машгьурабги, гӀемер дандчӀвалебги, ай ризкъиялда хурхараб таваккул буго бищунго кӀвар бугебин абулеб бугоха. ИгӀлам, дуда лъайин абулеб буго имам Гъазалияс, ризкъи буго ункъго батӀияб тайпа. Аллагь жиндие гъоркье чӀараб цо, Аллагьас жиб бикьун кьолеб, цинги тӀалаб гьабизе щивасул ихтияралда ва кверщаликь бугебги, тӀалаб гьабуни жиб кьелилан Аллагьас къотӀи гьабурабги, Аллагьасукьа хӀинкъарал муттакъиназе гьес тӀолабго, гьес тӀалабго гьабичӀонигиха, кьелилан къотӀи гьабурабгиха. Гьанже амма таваккулалъул гӀорхъи абунани, гьелъул хӀакъалъулъ нилъер шайихзабаздаса цояс абулеб буго, гьеб бугила Аллагьасде таваккал тӀамун тӀубанго ракӀ хӀалхьин. Гьев гуревщинаб цинги жоялдасаги батӀалъун ва хьул къотӀун. Гьанже цогияз абулеб буго, гьеб бугила маслахӀаталъул рахъалъ ракӀ Аллагьасда хурхинаби. Аллагь гуреб жоялда хурхинабичӀогоха. Ай Аллагьасда божун чӀей, бищунго маслихӀатаб букӀиналда ракӀ чӀей ва гьев гуресдаса щибго жо щвеялдаса хьул къотӀун вукӀингеха. Жинда Аллагь гурхӀаяв имам Абу ГӀумарица абулеб буго, гьев Абу ГӀумарги кколев вуго Насабуралдаса шайихха. Гьев вукӀун вуго Жунайдул Багъдадиясул гьуду-гьалмагъги, гьев гӀумру гьабун гӀемераб заманалъ Маккаялдаги вукӀун вуго ва гьенив хвезеги хун вуго, гьижрияб тарихалъул 358-абилеб соналъ. Гьес абулеб буго, таваккал кколила тагӀаллукъ тей. ТагӀаллукъ тей кколеб буго таваккул, гьанже тагӀаллукъ щиб жо кколеб? ТагӀаллукъги ккола дур черхалъул бетӀер бахъи Аллагь гуреб цоги жоялдаги бараблъун бугилан ракӀалда ккей. Ай, гьеб жо тезе кколеб буго таваккул абизе ккананиха. Жинда Аллагь гурхӀаяв жиндир шейх имамас абунин абулеб буго Гъазалиясха. Щив гъосул шейх Абу Бакр аль-Варракъ, гьес абулеб буго, таваккалги тагӀаллукъги буго рекӀелъ букӀунеб кӀиго батӀияб жо. Таваккал ккола дур черхалъул чӀаголъи, Аллагьасул рахъалдасан бугеблъи бихьиха. Гьанже тагӀаллукъ ккола гьеб черхалъул чӀаголъи Аллагь гуреб цоги жоялда бараблъун бихьи. Гьаб бегьулароха. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьасе бокьанани, гьес дуе гьеб бетӀер бахъиялъе сабаблъун тӀамила кинаб бугониги жиндир махлукъ яги боцӀи. Бечелъи яги жиндиего бокьанани, гьес дуе гӀей гьабила, жинцаго щибго сабаб яги гьоркьоблъи гьечӀонигиха. Дуда гьаб жо ракӀалде бачӀиндал ва гьелда ракӀги чӀезе гьабидал. Дур ракӀ батӀалъула кинабго махлукъаталдасаги сабабаздасаги, гьебги тӀубанго буссуна вацӀцӀадав цогояв Аллагьасде, цинги хӀасуллъулилаха дуе хӀакъикъияб таваккулин абулеб буго имам Гъазалияс. Гьанже таваккулалъул магӀна щибха кколеб, диналъул вацал? Гьелъул магӀна ккола ризкъи гьелъие сабаб рижарасдасан, ай Аллагьасдаса бачӀунеб букӀиналда ракӀчӀун вукӀин. Гьелъие гӀоло дове-гьаниве ун хӀалтӀи балагьизе тӀадаб гьечӀо, цо-цо мехалъ хутӀизегӀан. Амма хӀарамаб буго гьалаклъиялде рачунеб жо гьаби, щиб гъоб, ай рес бугониги хӀалтӀичӀого чӀей гӀадинабха. Нилъеца абунани, цо чияс цӀакъ бахъун тӀалаб гьабиялдалъун ризкъи цӀикӀкӀунищ ва тӀалаб гьабичӀого теялдалъун дагьлъулищ абун, имам Гъазалияс абулеб буго, дагьлъуларила, щайгурелъул гьеб хъван бугилаха ЛавхӀул МахӀфузалда, азалалдаго хъван бугила БетӀергьанас нилъее букӀунеб жоха. Гьеб буго жиндие хасаб заман ва къадар чӀезабураб жоха. Аллагьасул хӀукмуялъеги хиси гьечӀелъул, Аллагьас бокьараб жоги хъвай-хъвагӀайги хисуларелъул Аллагьасул. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас гьардон чамасдак цинги щварав чиясда абун буго: «Ле, мун гьелъухъе вачӀун вукӀинчӀев ананилаха, гьеб чамасдак духъе бачӀине букӀанила». Ай, Аллагьас гъосие хъван бугелъул гъоб ризкъи бачӀине. Цо чияс абунани, кириги гӀакъубаги буго гури гьединго ЛавхӀул МахӀфузалда хъвараблъун абун, гьедин бугониги, тӀалъула гури нилъеда гӀибадат гьабиялдалъун кири тӀалаб гьабизеги, гӀакъуба тӀад гьабулеб мунагь тезеги абун, гьеб цӀикӀкӀунищ тӀалаб гьабиялдалъун ва дагьлъулищ гьабичӀого теялдалъун абун абунани, дуда лъайин абулеб буго имам Гъазалияс, кири тӀалаб гьаби, ай гӀибадат гьаби лагъасда тӀалъана, гьеб Аллагьас лагъасда чӀван къотӀун тӀад гьабун букӀиналъе гӀоло. Гьанже гьеб тарасе хӀинкъиги кьуна БетӀергьанасха. Амма кири кьезе Аллагьас тӀаде босичӀо лъикӀаб гӀамал гьабичӀесе. Гьединлъидал кириги гӀакъубаги цӀикӀкӀунеблъун буго лагъасул гӀамалалъухъ балагьун. Гьаб кӀиябго жоялда, ризкъи ва кири кьеялда гьоркьоб бугеб батӀалъи ккола цо бакӀ. Щиб гъоб? Гьебги буго нилъер гӀалимзабаз абураб жо, ЛавхӀул МахӀфузалда хъвараб жо бугилаха кӀиго батӀияб. ТӀоцебесеб тайпа буго мутӀлакъаб, ай жиб цо шартӀалда, лагъасул гӀамалалдаги шартӀалдаги хурхина гьабичӀебха. Щиб гъоб? Ризкъиги хвелги. Дуда бихьуларищин абулеб буго, кин Аллагьас мутӀлакъаб шартӀалда хурхин гьабичӀого абун бугебали, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа». Ай, хьвадулеб чӀаголъиялда Аллагьас ризкъи кьезе тӀаде босун гьечӀищха, доба гьаниб хурхизе гьабичӀого. Нахъеги абулеб буго Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Иза жаа ажалугьум фала ястаъхируна сагӀатан ва ла ястакъдимун». КӀиабилеб хвел гурищ нилъер букӀараб? Ай, гьезухъе хвел бачӀараб мехалъ, ай, хвезе бихьизабураб заман бачӀиндал, гьеб цебе кколаро я нахъ бахъуларо цо сагӀат, секунд, миллисекундалъ цинигиха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абун бугелъул, ункъго жо бугила Аллагьас гьабун тӀубараб жеха. Щиб гъоб? Черхалъул рижиги, гьесул тӀабигӀатги, бетӀербахъиялъе гӀураб ризкъиги, гӀумруялъул къоялги. Гьанже ЛавхӀул МахӀфузалда хъвалеб кӀиабилеб бутӀа шартӀалда бухьина гьабун хъвараб жо буха кӀиабилеб. Гьебги ккола кириги гӀакъубаги. Гьанже дуда бихьуларищин абулеб буго Гъазалияс Къуръаналда кин гьеб кӀиябго БетӀергьанас лагъасул гӀамалда хурхин гьабун бугебали, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Валав анна агьлал китаби аману ваттакъав лакаффарна гӀангьум саййиатигьим ва лаадхалнагьум жаннатин нагӀим». ТӀахьал жидехъе рещтӀарал гӀадамаз, ай, насраниязги ягьудиязгиха, иман лъураб ананилаха МухӀаммадида, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел Аллагьасдасаги хӀинкъун рукӀарал анани, мунагьалги тун, нижеца гьезул квешлъаби тӀаса лъугьун телаанилаха, гьелги нигӀматазул алжаналде лъугьине гьарилаанилаха абулеб буго Аллагьасха. Гьаб баян жо буго, диналъул вацал, нилъеца гьадинаб жоялъул пикру гьабизе ккола. Гьанже цо чияс абунани, нижеда рихьулел руго ризкъи тӀалаб гьабурал чагӀи ризкъу щолеллъун, гьеб тӀалаб гьабичӀого таралги гьелдаса махӀрумал пакъираллъун абун, гьесда щибха абилеб? Имам Гъазалияс абулеб буго, мун вугилаха абулев дуда гьеб ризкъиги жидеца тӀалаб гьабулел, гьелдаса жалги махӀрумал гӀадамал рихьулел гьечӀел гӀадинха. Ва гьеб тӀалаб гьабичӀого чӀарал, амма гьеб щварал чагӀиги рихьулел гьечӀел гӀадин. Гьаб кинабгоги бихьулеб бугогури дуда. Гьадинаб жо гӀемераб буго. Дуда лъайин абулеб буго, гьеб жо бугилаха хирияв гӀалимав Аллагьасул къадарги, хӀакимав ханасул тадбирги букӀин лъайила дун абулеб буго Гъазалияс. Жинда Аллагь гурхӀияв Абу Бакр Сабикъил вас МухӀаммадица жиндие шигӀруялда рикӀкӀанин абулеб буго Гъазалиясха. Гьев МухӀаммадги кколев вуго Шамалда, гьанжесеб Сириялда бугеб Сакъили абулеб чӀинкӀиллъиялдаса машгьурав вагӀзачи кколев вуго гьевха. Гьас абулеб буго, чан къуватав чила вугев хӀалтӀиялъулъ къуватав, гӀакълу бацӀцӀадав, амма жиндие боцӀи-мал щвечӀевха. Гьанже чан загӀипав чигилаха вугев, гьабулеб жоялъулъги загӀипав, жинца ралъдалъа хъат цӀолеб бугеб гӀадин, бигьаго ризкъиги щолев. Гьаб жо буго чиясда жиб киданиги лъалареб Аллагьасул балъголъиги, цинги халкъалъулъ букӀиналъе далилха, диналъул вацал. Дуца рецц гьабеян абулеб буго БетӀергьанасе къварилъидалги гӀатӀилъидалги. Нилъеца абунани, ниж авлахъалде сапаралъ рахъинищха кодоб квенги гьечӀого абун. Гъазалияс абулеб буго, дур батанани гьелъулъ камилго Аллагьасе, Аллагьас квен кьеялде божулеб рекӀел къуватги, ризкъи кьезе бугеб гьесул къотӀиялда щулияб ракӀчӀейги, мун гьедин къватӀив вахъине бегьула. Гуронани, мун вукӀа гӀаммал гӀадамал кинниги сабабазда хурхун. Дида рагӀан абулеб буго Гъазалияс, жинда Аллагь гурхӀияв Абу МагӀали абулев имамас абулев, гьев Абу МагӀали абулев чи ккола нилъер Зияуддин ГӀабдул-Малик ибн Шейх МухӀаммад ибн ГӀабдуллагь аль-Жувайни, Нисабуралъул Жувайни абулеб шагьаралдаса фикъгьи ва усул гӀелмуялъул кӀудияв гӀалимчи шафигӀияв кколев вуго гьевха. Гьев ункъго соналъ Макка-Мадинаялъул муфтилъун вукӀун вуго. Гьединлъидал гьесда абулаан имамул хӀарамайни абун, ва гьединалго имамзабазулги имамилан абула гъосдаха. Гьес абулеб буго, щив чи вугонанигилаха жив Аллагьгун вугев гӀадамазул гӀадаталда, Аллагьги хьвадула гьев чигун гӀадамазул гӀадатлъун. Цинги гӀадатлъун бугеб жоялда рекъон гьесул бетӀер бахъиялъулъ хьвадулила гьевгиха. Ай, гьединасе ризкъи гӀадатияб хӀалалъ сабабазда хурхун кьолила БетӀергьанас. Гьаб буго кутакалда берцинаб каламха. Гьелъулъги руго гӀамал пайдабиги пикру гьабурав чиясе. Дуца абунани, ТӀадегӀанав Аллагьас абун гьечӀищ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва тазавваду, фа инна хайра зади такъва». Нужеца кодоб жо, ай къаде квен босе, хӀакълъунго кодоб босулеб жоялъул бищун лъикӀаб жо такъва буго абун, дуда лъай, гьелъул магӀнаялъул хӀакъалъулъ буго кӀиго рагӀи. ТӀоцебесеб, нужеца кодоб жо босе абураб рагӀиялъул магӀна бугила, ахираталъе хӀадури абураб гьебги ккола Аллагьасаса хӀинкъи ва гӀибадат гьаби. Гьелъие гӀоло абуна Аллагьас бищун ахираталде кодоб босулеб жоялъул бищун лъикӀаб жо такъва буго абунха. Ай, такъва бугевги хвасарлъула, Аллагь такъва бугелгун вукӀунилан ва гьединго такъва бугев чиясе Аллагьас ризкъи ракӀалда ккечӀо бакӀаласан кьолилан аятги бугелъул. Гьениб абичӀо бищун лъикӀаб кодоб босулеб жо, гьаб нилъер къаде квен дуниялалъул боцӀиги гьелъул сабабги бугилан абунха. Гьанже кӀиабилеб магӀнаялъул, Йеменалдаса цо къавм букӀун буго, кодоб квенги босичӀого, жал таваккал бугел чагӀи ругилан абун, гӀадамаз квен-тӀех кьеялде хьулги лъун, хӀежалде нухда рахъунелха. Маккаялде щведал, гьел гӀадамазда гьардон, бизар гьабун, гӀадамазе зиянги гьабулеб букӀун буго гьезха. Гьезул хӀакъалъулъ рещтӀараб бугин абуна гьадаб аятха. Цинги гьезда амру гьабунила кодоб бугеб жо, кодоб жо къаде квен босеян, кантӀизарелъул нухалда, тӀад гьабиялъул нухалда гьабичӀин абулеб буго. Нилъеца абунани, хӀакъикъияб таваккал бугев чияс сапаралъ кодоб жо босилищ абун жакъасеб къоялъ бугеб, жакъасеб къоялъ цо чияс кьезе бегьулеб суалха. Кодоб жо босилищ абун гьикъанани, дуда лъайин абулеб буго имам Гъазалияс. Цо-цо мехалъ чияс кодоб жо босула, амма гьес гьелда ракӀ хурхине гьабуларо. Ай, чӀванкъотӀараб ракӀчӀей букӀунаро, гьаб жо жиндир ризкъи бугин ва мухӀканго гьелдалъун бугин жиндир чорхол къуват чӀаголъи абун. Гьесул ракӀ Аллагьасда бухьун букӀуна. Гьесде таваккалги тӀамула, жинцагоги абула, ризкъи буго Аллагьас бикьун щолеб лагъасда бачӀеб жо. Аллагьасе бокьанани гьес гьалдалъун хьихьила дир черх, бокьичӀонани, бокьани цоги жолдалъун хьихьилаха. Гьединлъидал, диналъул вацал, иш буго ракӀалда бараб жоха. Дуда гьал аслаби ричӀчӀайин абулеб буго Гъазалияс, гьеб гӀела дуе бетӀер бахъилъун, гьелдалъун бигьалъила дуе захӀмалъабиги. Гьанже абунани цо чиясха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, босулеб букӀана гури сапаралда кодоб жо, гьединго асхӀабзабазги, салафу салихӀуназги босулеб букӀана гурин абун абунаниха. Гьесда абила нилъеца, гьеб жо хӀарамаб гуреб, хӀалалаб букӀиналъулъ щибго щаклъи гьечӀо. ХӀарамаб жо буго ракӀ, цинги кодоб бугеб жоялда божун, гьелда хурхун, Аллагьасе таваккал тӀамичӀого букӀинха. Цинги кин дуда ракӀалде кколеб, ин абулеб буго Гъазалияс, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъалъулъ жиндаги ТӀадегӀанав Аллагьас абурав: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва таваккал гӀалал хӀаййиллади ла ямут». Дуца таваккал тӀамейилаха жив чӀагояв хвел гьечӀев Аллагьасда абун аварагасда абун бугелъул Аллагьас. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ракӀ букӀана кидаго Аллагьгун. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, камилаб таваккалги букӀана Аллагьасдаха, гьелда нилъер цо дагьабниги щаклъи гьечӀоха, диналъул вацал. Гьанже ахиралдаги кодоб жо босизейищ хирияб бугеб, яги босичӀого тезейищ хирияб бугеб абун бокьарав цо гӀамав чиясул суал бачӀине бегьула. Имам Гъазалияс абулеб буго, гьаб буго хӀал хисиялдалъун хисулеб жо. Жив ватанани гӀадамал нахъ рилълъуневлъун, цинги жиндиеги бокьун гӀадамазе кодоб жо босизе бегьулеблъи баян гьаби, яги гьелдалъун бусурманчиясе кумек гьаби, яги къварилъуде ккарав чиясе кумек гьаби ва гьелда релълъарал цоги лъикӀал нияталги, гьебмехалъ кодоб жо босизе хирияб бугилаха. Гьеб буго жакъасеб заманалъ букӀунеб жо. Амма жив ватанани живго цохӀо иманалъулъ къуватаб ракӀалъул, ай кинабго Аллагьасде тӀамун тезе кӀолев чиха, гьеб кодоб босараб жоялъ живги машгъул гьавулев ватанани Аллагьасе гӀибадат гьабиялдаса, гьебмехалъ кодоб жо босичӀого тей лъикӀаб бугин абулеб буго. Гьеб бугоха нилъер гьаб заманалъ букӀунареб жоха. Гьанже дуда гьаб битӀун бичӀчӀани абулеб буго Гъазалияс, мунги гьалда Цинги рекъон битӀун чӀа, Аллагьасдалъун буго тавфикъ, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, сундулъго Аллагьасе таваккал тӀамизе, гьеб таваккалалъул магӀнаги битӀун бичӀчӀизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.